cak ande si Gora, Gora Gori, ande cak ande si Gora, Gora Gori, ande cak ande si Gora, Gora Gori. Ke Kertapati ya Nona, beli pempek panggang. Singgah sebentar ya Nona, ke rumah mantan. Selamat datang ya Nona di acara Lenggeng Palembang. Persembahan TVRI Sumatera Selatan. Ande cak ande si Bora, Bora Bori, ande cak ande si Bora, Bora Bori, ande cak ande si Bora, Bora Bori. Yai, Yai, Yai. Ngapa, Momon? Alangkah cantik cewek itu, Yai. Aku nak kenalan dulu, boleh? Hah? Kenalan. Nak kenalan? Iyo. Boleh. Silakan. Tukar, Yai, ke sini, Yai. Ah, baik, yo. Oi. Hah? Yang dikenal cewek, bukan Mamat. Oh. Iya. Pengen juga dak? Hah? Pengen juga? Pengen juga. Ya, lagi. Lagi, lagi, lagi. Wangi. Lagi, lagi, ya. Lagi, lagi. Lagi. Masih wangi lagi ni, gek. Yang keduo ni wangi lagi, weh. Cepet, cepet. Ngapo mambu kepending? Mambu apo? Bu, dikatinyo kau, Dek, Bu. Bu. Dak, Mon. Cantik dio ni. Iyo. Adek. Ayah nak njuk pantun samo adek. Eh, kok ngapo? Enjuk, enjuklah pantun. Ayan yo ni. Enjuklah pantun. Adek, boleh maju parak yai dak? Oh, cantik nian ni. Adek. Iya. Ah, yai ado pantun untuk adek. Iya. Oh, iyo, yai. Oh, nyok, nyok, mik, cocok. Iya, iya. Nah, pacak ngomong, iyo. Hah? Hah? Kau kiro bayi tipes pacak ngomong? Iya, iya. Beli barang antik dijadike parcel. Oke. Parcel dibuat untuk kado wisuda. Iya. Memang banyak cantik mahasiswi Universitas Sumsel. Tapi cuma adek yang buat yai terpesona. Iya. Aku, yai pantun, hah? Ini gombalan. Tahu dak bedanyo adek samo wong kejang-kejang? Hah? Tahu itu, Kak. Itu ngolai, bukan pantun, eh? Bukan. Ya sudah dah, ya jadilah. Iya. Ya udahlah. Oh. Oh. Dak acak karno cantik nian dak acak. Saking cantiknyo Momo dak acak berkata-kata. Sudah. I not think the word word. Aku tidak bisa berkata-kata. Minggir lu miskin. Alright. Minggir lu miskin. Iya. Caca, caca. Caca. Silakan duduk. Nak digombal jugo dak? Ada. Oh, tapi ini aku ni ngeri. Apo ado nak perang ini ni kito ni? Hah? Ngapo cak ini jadinyo? No. Perang. Perang. Kito nak perang. Penonton. Oi, penonton. Setau aku, wong gilo dak pernah melok perang. Tiarap. Tiarap. Tiarap, tiarap. Tiarap. Tembak. Ngapo melok gilo aku? Bukan, bukan, bukan perang itu. Kito perang melawan ketidakadilan. Wah. Ya, karena apa kita ni kan lah dekat pemilu ya. Ya Allah, lah kesaro aku ngomong lemak ini ya. Dak boleh. Kita ni nak dekat pemilu. Semoga ke depannyo, baik Palembang ataupun Sumatera Selatan, mendapatkan pemimpin terbaik. Betul. Setuju. Tidak korupsi. Benar. Terus ngundang aku terus kalau ada acara. Pesen aku cuma sikok untuk pemimpin daerah kito kagek, Mon. Tolong basmi yang model gilo mak ini nah. Bahayo nganggu. Kito ini, be. Apa? Apa? Oh, bajunyo boleh lah. Baju wong Palembang. Iya. Ado gawe. Mesum kau ni, eh. Kau baju bagus, jingok pakaian yai. Apa tu? Wah. Wah, ngapa sepatunyo cak ini? Hah? Ngapa sepatunyo cak ini? Oh, ini ni sepatu wong luar negeri. Luar negeri. PL. Apa tu? PL tu bahasa kitonyo BJ. Oh. Bekas, bekas. Kerennyo PL. PL. Apa, Mak? Aku cak bayi-bayi yang di TV tu, dak? Baby shark ni. Cak bayi orok kau, Mak. Ayo, dak, tapi kita ni, lemak kita main tebak lagu, bae. Mau mana ada tebak lagu? Ada dong. Oke. Ada dong. Apa tu? Aku nyanyike lagu, kamu melanjutke. Oh, Momon ngenjuk lagu. Yai melanjutke? Lanjutke. Oke, siap. Pindah posisi dulu. Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu. Apa kabar? Apa kabar? Lanjutkan, lanjutkan. Lah, kata-kata aja, coba. Ya, di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu. Apa kabar? Lamo dak temu kita ni, Mak. Apa kabar? Lagu lain, lagu lain, lagu lain, bae, ah. Oh, ya. Bukan itu. Ulang, ulang, lagu lain deh. Kalau ada makanan di meja. Mejanya jangan dimakan. Dak kuawo gigi ai katik, Mon. Kau suruh makan meja. Caknyo ompong kemarin gara-gara makan meja deh. Lagu lain lagi. Nah, ini aku lupa. Apa, apa? Lagu lain. Lagu sikok yo. Apa tu? Yang Angga Chandra itu. Angga Chandra, cak mana? Sampai aku. Oh. Ah. Eh? Sampai aku tutup usia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa meninggal, Mon? Siapa? Abang. Abang. Eh, mata aku mana? Mata aku mana? Ini nah. Oh. Ih, tadi hilang. Nah, hilang lagi, eh. Talak lah dah. Ah. Oh, tapi ini dari mano ini? Dari mano kawan-kawan kito ni? Dijawab dulu. Oke, oke. Yang sebelah sini dari mano? Sikok lagi dari mano? Universitas Bina Darma Bermutu. Ah, pokoknyo aku di pilkada ini pasti menang pilihan aku. Seyakin apo pilihan kau menang? Oh, yang ada sini. Hah? Aku main band. Aku yakin pemilih aku bakal menang karno ini banyak duit. Partai aku banyak duit, no. Soalnyo dari beli HP baru aku. Beban tigo, eh. Awas mending sikok, kek. No, ada tulisan. Apa? Bayar cicilan sekarang, eh. Oh. Utang, Mon. Iya. Jadi kau nak siapa pilihan lu? Oh, aduh aku. Pokoknyo pilihan aku ni lah pasti bagus, hawonyo idak mambu. Yang jelas. Kito ni pilihan pemimpin. Yo. Bukan lomba beradu hawo. Kamu terbayang dak kalau misalnyo kito terpilih pemimpin yang hawonyo mambu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idak katik yang nyawab tapi lenyap. Belari galo. Belari galo. Oh, iya, ado masuknyo jugo. Iya, jadi dipilih. Yang pertamo hawo bagus. Hawo bagus. Yang keduo kelek jangan mambu. Iyo, kagek dio datang ke nak rapat tibo-tibo mambu. Lenyap jugo. Sikok, Mon. Apo? Kurangi jangan banyak makan bawang. Dak mambu. Mambu bawang itu. Berpengaruh. Ah, dah. Tapi galak melok pilihan aku. Melok. Melok. Dah. Dak pacak diam dikit kamu ni. Aku baru nak tedo. Perang, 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 perang. Ado burung lewat, nah, temising di sini. Mising burung. Ni sebesak ini. Burung apo? Burung apo gajah besaknyo ni? Burung apo? Burung bangau. Kalau diomongi sapi terbang, dak mungkin, eh. Sebesak itu. Eh, kau kan wong gilo. Ngajari Pak RT pulo. Pak RT, agek dulu. Ya. Dak lemak agek jingok tetanggo. Oh. Eh, jangan, jangan. Nah, melus. Apo itu, Pak RT? Nanas. Nah, cocok kalau kau ngomong nanas. Karena gilo. Karena gilo. Oh, iya. Ini bukan nanas. Apo? Duren, landep. Itulah, eh. Lah tuo buyan. Jadi, apo itu? Ini namonyo buah nago. Buah nago. Bukan hawo nago. Baru tau kan kau? Kukiro nago tu betelok, dak taunyo bebuah. Oh, karena buah nago. Buah nago. Oh, bener jugo. Iyo, eh. Antara kito apo RT yang lolo ni? Apo ini, Pak RT? Intinyo kagek pilihan aku harus menang dan kalian harus nolong aku. Oh, dak pacak. Ah, ngapo dak pacak-pacak galo yang di dunia ini, pacak galo. Pokoknyo pacak-pacak, dak taunyo pacak-pacak. Oi, diam dak kau ni, oi, diam. Ribut iyo ni. Aku ngenjuk statement, ujinyo dak pacak. Aku jadi sakit hati. Kau ngomong cak itu tadi, jantung aku pindah ke pusat. Lemak Pak RT jantung pisut. Apo? Jantung pindah pusat. Iyo. Dio ngomong bae tadi. Hawonyo nyebat. Nah. Hawo nyebat. Berarti aku dak boleh jadi pemimpin. Iyo. Hawo busuk lah, busuk yo. Busuk. Adek ni jauh lagi mambu. Apo lagi air parak lagi. Oke, oke, bentar, bentar, bentar ya, bentar. Kito kan seuniversitas, Kangkung. Ngapo ngatoi aku? Berarti memang fakta. Oh, iyo. Dak pacak dipungkiri, samo universitas. Nah, kamen dio lain berarti fitnah. Nah, ini bener berarti fitness. Nah. Bentar, bentar, bentar. Mereka tepuk tangan karena hawo ku mambu. Mokasih. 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 Jarang ado wong sebaik ini. Ah. Itulah, kalu ngomong tu jangan galak banjir. Caro wong ngepelnyo kek wong TVRI sini. Dak tau pokoknyo kalian harus pilihan aku. Ya sudahlah kalu cak itu, jangan dimeloki. Dengan wong gilo, iyo-iyo ke bae, kagek melok gilo. Ayo, kito balik. Tuk Wak Gapat. Aduh dong. Kan lah briefing tadi itu, lah briefing. Tuk Wak Gapat. Adu domba, adu domba. Domba dipertarungkan. Adu domba, adu domba. Adu domba. stop. Udah, udah. Makasih, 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 makasih. Aduh. Ulang lagi ya, idak kedengeran. Sekali lagi ya, sekali lagi ya. Oke. Iyo. Adu domba, adu domba, mengadu domba. Domba dipertarungkan. Adu domba, adu domba, mengadu domba. Domba dipertaruhkan. Oke, terima kasih. Mang Ujang, aku nak nanyo, ngapo kamu milih nak lagu, aduh. Ngapo kamu nak milih lagu? Lah sudah, lah sudah nyanyi aku. Aduh, aduh. Masih nak nyanyi dio nyo, njuk mik, njuk mik. Mano kamera, Kak? Tolong, Kak. Kameranyo. Kalau dak disorot ini dak lepas lagi kaki dio ni, Kak. Tolong. Kamu tu ngapo nak nyanyi lagu tu Adu Domba? Masih banyak lagu-lagu yang lain. Oh, bertepatan dengan musim pilkada begini, banyak orang yang diadu domba. Oh, ya. Bener nian, ye, ye. Ya, bener nian. Jadi, kito ni kan kedatangan kawan-kawan dari Universitas Sumatera Selatan, Sumsel, ye, samo Bina Dharma. Jadi, kito jangan sampai diadu domba. Jadi, silahkan memilih pilihan paslon masing-masing tanpa harus menjelek-jelekkan paslon yang lain. Itu. Aku lihat hari ini tampilan kamu agak sedikit berbeda. Oh, iyolah. Saya kan Rhoma Irama. Kamu ni cak ini ni, anak, ya. Rhoma Irama. Bis. Rating turun. Turun rating. Mang Ujang, yang namonyo Rhoma Irama itu, selain dio pinter nyanyi, dio jugo pinter acting. Bener dak? Oh. Nah. Apo dio? Idak sekarang. Tidak dilakukan lagi. Pacak kamu acting? Bisa dong. Kita coba, mak mano? Kawan-kawan, sekarang lagi kita cubo, viral. Wah, lagi viral. Ya, sampai sekarang kan acting Ani dan Rhoma Irama. Oh, aku jadi Ani. Jadi Ani, ya. Kamu jadi Rhoma Irama. Oh, Rhoma. Ya. Oke. Aku duduk di sini, eh. Ayo. Ani. Rhoma. Rhoma. Ngapo Rhoma? Biaso be Rhomanyo. Rhoma. Hawonyo sampai sini bau. Kenapa mesti begini, Rhoma? Justru itu yang harus aku tanyakan kepadamu dan mempertanggungjawabkan kamu. Kenapa semua ini bisa terjadi, Ani? Kok dio minta tanggung jawab? Aku lah yang harus bertanggung jawab. Kukira kau gadis yang beda di kampung ini. Ya, Rhoma, kan aku janda, bukan gadis. Makonyo beda, ya. Ternyata kamu sama saja dengan gadis murahan di pinggir jalan. Rhoma, agek dulu. Yang namonyo gadis tu di pinggir jalan nih. Kalau di tengah jalan, ketombor mobil, bener dak? Sudahlah, Ani. Dak usah banyak kau beralasan. Tapi Rhoma, Rhoma. Yo sambut Rhoma, masa aku tu, iyo. Ulang, ulang. Iyo. Sudahlah, Ani. Cukup dengan 1001 alasan kamu. Aku belum ngomong, Rhoma. Rhoma. Cukup. Rhoma. Dengan alasanmu itu membuat hatiku terluka. Oh ya, Rhoma. Dengan tingkahmu itu membuat aku menderita. Cukup. Belum ngomong aku, Rhoma. Pantas saja selama ini surat-suratku tidak pernah kau balas, Ani. Gek dulu, Rhoma, sini dulu. Kamu zaman kapan hidup pakai surat? Mak ini hari sudah ada HP, eh? Ribet nian kamu ni. Kau tidak pernah kasih nomor WA-mu, Hani. Hani. Ani. Nyeplos dia. Kan kemarin kan sudah aku berikan tanda-tanda, Rhoma. Aku sudah memberikan dengan kode. Cukup. 0812 itu. Oh, kukira tadi I love you. Iya. Bukan rupanya, eh. Bukan. Bukan. Roma. Tapi selama ini kamu lupakan aku, Ani. Cukup, Roma. Cukup. Ngapo dio? Cak cacing panas. Uji kamu tadi disuruh acting kan? Oh, iyo, iyo. Iyo. Tapi sudah. Tapi selama ini kau melupakan aku. Sudahlah, jadilah, ayo. Jadi, kau sudah yakin kan? Pokoknya paslon pilihan aku ini bakal menang. Aku lah sudah siap konser. Iyo. Tidak. Dari mano kamu yakin, Roma, kalau paslon kamu tuh bakal menang? Jadi kamu make baju mak ini untuk merayakan kemenangan, tapi kan belum, kagek. Ya, aku sudah yakin pasti menang karena paslon aku tuh sudah baik, ramah, rajin sholat. Wow. Dan berkeadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wow. Tapi kalah jugo agek lantak yang anu serangan pajar nih. Nah, itu. Idak, harus teguh gitu, eh. Ndak boleh, teguh pendirian. Ndak boleh, iyo. Sudahlah. Ay, lah, pening aku dengan kau ni, Roma. Iyo. Aku akan menyanyikan sebuah lagu untukmu, Ani. Ya sudah. Lah nyiap gak belum? Cik, cik. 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 Cik, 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 satu, satu. Belum. Satu, satu. Satu. Aku duluan, Roma, nyanyi, Roma. Karena aku dak apal siso lagunyo. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakini ini semua cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Terima kasih. Oke. Iya, terima kasih. Dah, njuk kelamiknyo. Jadi, maaf lah. Habis suaraku. Habis konser. Jadi, kau selama ini telah melupakan aku, Ani. No, lah sudah tadi tu jadilah. Bukan, kan habis, cukup, Roma. Iyo, Roma. Pening aku kamu. Bukan, kan tadi kan kau lupakan aku, harusnyo ndak mungkin lupo kau tu samo aku. Cak mano dak koordinasi do ni? Ndak melok rapat tadi. Sudah, ulang, ulang, ulang. Ya, ya, sudah, ulang, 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 ulang. Jadi selama ini kau melupakan aku, Ani. Roma. Tidak akan pernah aku lupa, Roma, dengan jambutmu ini. Yang begitu tebal. Dan juga hutangmu yang belum kau bayar. Mana mungkin aku lupa, Roma? Sudahlah, Bella. Kamu kan janda terkaya di kelurahan ini. Oh. Ikhlaskelah, oi. Kagek kalu paslon aku menang, ku bayar galo. Wow. Pokoknyo apo yang kau pinta, ku belike galo. Rumah gedong, mobil mewah. Tinggal mele aku ni berarti? Tinggal mele. Rumah gedong di mano yang nak ku pele ni? Di Simpang Emisa. Situ. Oh, itu ruko kamu galo? Oh, iyo. Jadi, aku tinggal mele bae itu, eh? Iyo. Oh, rai-rai cak kamu ni mano, rai ado duit, ado? Ngolah ke tulang. Kalu menang. Kalu dak menang? Kalu dak menang, anggap bae investasi 5 tahun ke depan. Ya, tambah lamo utang. Kapan dio datang? Dak tahu aku. Caknyo mundur be aku jadi RT. Tadi jantung aku lah nak lepas. Iya, jangan Pak RT, jangan. Ini ginjal aku kiri kanan tukeran. Jangan Pak RT, jangan Pak RT, jangan Pak RT. Apo dio, Pak RT? Apo dio itu, Pak RT? Hah? Apo dio? Masker. Oh, masker wajah. Masker cuma di sini, Bang. Hah? Aku baru nak pasang. Cak. Ado yai-yai samo wong gilo ribut. Baru nak kupasang lagi. Ado jando samo, kau ni siapo? Samo jugo ini. Caknyo Pak RT ini bukan rai nak dimaskerke. Otaknyo nak dimasker. Oh. Oi, jangan sembarangan ini. Ini masker tanah liat. Oh. Tanah liat bukan tanah liat. Cakep. Kaget lagi aku. Tanah liat dari kuburan. Jangan kamu sembarang liat, kaget ketenggoran. Ngeri. Pak RT, Pak RT. Ya. Nah, ngapa? Sudah. Aku ni nak gombal, Pak RT. Oh, sini. Kau ni pulo ngapa ngintili aku terus? Iya. Pak RT. Hah? Apa persamaan Pak RT samo cagak listrik? Kata yang lain aku, ngapa nak cagak listrik? Iya, itulah yang paling lucu ya. Iya. Iya. Ya sudah. Nah. Tahu dak apa persamaannya? Tidak tahu jelas. Sama-sama bisa menyetrum hati aku. Oh. Mikir dulu. Pak RT, aku ni lah nunggu Pak RT rayuan kamu tuh. Rai biru ketimpo kelapo. Cacam. Cacam. Aku dak tahu nak ngomong apa. Tidak, aku nyingok, eh. Alis kau tu cak nak nyucuk mato aku. Idak, Pak RT tahu nggak ini alis apa namanya? Alis apa? Alis jembatan Ampera. Dak percayo kan? Dak percayo. Gek dulu, kelek dulu. Ini kamera mendekat. Mendekat. Nah, ini alis, eh. Nyatu kan? Nah, mak ini dio nah. Ini ulu, ini eler. Ini jembatan Ampera nah. Oi, Bi Lela, kamu kiro kamu bae yang punyo jembatan? Heeh. Aku jugo ado. Oh, jembatan. Janggut jembatan Musi Enam. Eh, pecaknyo itu bukan jenggot. Apa tu? Dari tadi aku denger kau ni dak pacak denger. Kukiro itu bulu kuping. Jangan. Iyo. Apa dio masalah kamu beduo ni? Ribut bae, sikok dak nyambung. Dio ni Pak RT cak gena-gena nian, pilihan dio bakal menang. Hah? Iyo, dio lah sudah euforia duluan. Lah Pilihan ni apa? Pakai baju ini. Pilihan, pilihan pilkada. Paslon aku bakal menang. Kalu paslon aku menang, Pak, Bi Lela, kubelike apo bae yang dio galak sini. Rumah mewah, mobil mewah, semua mewah. Nah, Pak RT, dio pacak menjanjikan aku rumah dan mobil. Pak RT menjanjikan aku apo? Nah, kebetulan. Kau tadi kan minta, kau tadi minta belike gincu, kan? Pacak untuk serai-rai. Pak RT, ado dak masak aku yang lebih lemak lagi dari ini? Jadilah. Lah, sudahlah. Juga. Pak RT, pokoknyo paslon aku menang. Ayo, kito ke sano. Bora bori ande ca ande ci, bora, bora bori ande ca ande ci, bora, bora bori. Ca ande ci bora, bora bori, ande ca ande ci bora, bora bori, ande ca ande ci bora, bora bori. Dengar ada partai lain di sini. Kau lah, ai, ai, ai. Ai, ai. Kamu lah ngambil wilayah aku. Ai. Oi, payulah tuo ini. Oi, kamu ni. Kau ye, kau ngadu wak-wak kau. Kau kalau ngadu. Dio ni tuo, suaro dio banyak, bukan hanya suaronyo yang banyak. Hawonyo jugo. Pokoknyo aku dak seneng kamu merebut wilayah aku. Gini pokoknyo harus menang partai aku. Tunggu, Ani. Eh, bukan Ani. Oh, bukan Ani, bukan. Bukan Ani. Di sini, Ani, di sini. Ya ributlah kamu tuh, ribut. Pokoknya aku pasti menang. Dak mungkin lah paslon kau menang. Oh, nyampe. Nampak HP ku, ya Allah. Hah. HP baru. iPhone 12. 12 kali nyicil. Kau ni lincah nian, Maman. Iya. Apa? Pokoknyo aku yang menang. Ndak usah banyak cerita. Dari tadi nian. Apa kabar lu? Sehat lah. Sehat, sehat. Sehat, sehat, sehat. Ya. Gilo tu. Iya. Udah. Udah. Mik. Nah, Pak. Iya. Apa tadi, Pak? Cak gilo, Pak? Iya. Memang nian, Pak. Memang nian? Gilo jabatan. Oh. Mang Ujang. Iyo. Sekiwit mau kembaran. Sekiwit. 1-0, eh? 0-0, eh? 0-0, bukan, 1-0, bukan. Bentar, bentar. Dah. Nah, itulah, Pak. Yang kucerito tadi. Iyo, iyo. Iyo. Itu nak mundur aku dari sini, Pak. Iyo. Bapak galak di sini, Pak. 2 hari mundur jugo. Iyo, kena. Iyo. Agak gilo-gilo cak inilah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Sikok berebut, pengen menangke pasangannyo. Sikok jugo. Ya Allah. Kamu enak, lah aku bawake nian. Ketuo Bawaslu. Wah. Ngomong-ngomong, Pak RT, suruh duduk dulu ketuo kito tu. Oh, iyo. Baik, baik. Baik, baik, duduk dulu, Pak. Duduk dulu, Pak. Mano ni? Mano kito duduk ni? Kamu di mano? Hah? Yo, sini, sini. Bilang. Biarlah, rakyat jelata kito. Iyo, iyo, iyo. Pak RT, jadi ketua Bawaslu. Ketua Bawaslu. Pak, omongan tadi cancel, Pak, eh. Baik, duduk, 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 duduk. Ya. Cek, jangan jauh igo, idak keno kamera. Iya. Masa nian Yai ni. Kesempatan, eh. Ujung 8, ujung 9 ngait nian, Bang. Yai, sudahlah, dak kuawo. Goyo, goyo. Goyo, ya. Baik, kita kenalkan dulu, ya. Ini Bapak Ketua Bawaslu. Namonyo Pak Hairil Anwar Simatupang. Wow. Bener, Pak, ya, hafalan aku? Beno, beno, beno. Beno, beno, beno. Bapak Hairil Anwar Anwar Simatupang. Simatupang. Siang malam tunggu panggilan. Nah. Simatupang. Aku nak ngomong cak itu. Oh, iya, iya. Takut. Simatupang berarti ponakannyo si Malakama, bukan? Iya, iya. Iya, iya, iya. Tapi ado keluargonyo yang pacak ngilang. Siapo? Sim Saladin. Iya. Pak, nak minjem, Pak? Lempar ke rai dio, Pak. Oh, laju. Campak penesan bae, Pak. Iya, penesan, eh? Iya, iya, iya. Agak ilang nian. Pacak dijelaske dulu dak, Pak? Apo dio Bawaslu tadi? Iya. Jadi, Bawaslu itu Badan Pengawas Pemilu. Kito adalah tempat, kalau bahaso Palembang itu tempat cuci piringnyo permasalahan pilkada. Oh. Nah, jadi warung Padang berarti. Ah, bukan warung Padang, warung Tegal kalau gitu. Oh, iya. Nah, jadi kalau ada pelanggaran-pelanggaran terkait pemilihan di Kota Palembang, di tempat kito urusan untuk melaporkan. Ah, jadi itulah keberadaan Badan Pengawas Pemilu di Kota Palembang. Oh. Oh, cak itu, eh. Jadi apo bae itu, Pak? Kalau sekarang kan lagi pilkada katonyo, kan? Iyo, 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 betul, betul. Lagi siru-sirunyo kalau sekarang. Pilihan takkan ada. Oh, bukan. Oh, iya. Apa tadi? Nah, itu ribut tadi, Pak. Ini ribut. Nak memaksakan kehendak galo, Pak. Kiro-kiro cak mano lah, Bu? Yai samo yang cacak gilo tadi? Iyo. Oh, iyo, iyo. Jadi, kito mendukung paslon untuk menang sah-sah bae, tetapi jugo harus dengan caro yang sah. Nah. Dengan caro yang benar, dengan caro yang idak melanggar. Tadi siru oke, beribut jangan, bebalah jangan, begoco jangan. Begoco jangan. Jangan. Nah, itu. Ah, apolagi jingok yai, gigi lah dak katik. Yo dak, kumis lah putih galo. Bebalah dengan yang cacak gilo, dapat apo kiro-kiro? Ah. Wong jadi kito masuk obak, Pak. Nah, itu. Nah, itu. Iya. Jadi, nah. Iya, iya. Merajuk, merajuk. Merajuk, merajuk. Merajuk, ingonan yai. Cuman aku yakin kalau pasangan aku tuh menang. Nah, ngapo, ngapo? Iya, iya. Kate kursi. Jadi, sekalian nak nanyo jugo nih, Pak Ketua nih. Ini kan ado wong gilo kan? Iyo, ini Cek Ani bukan? Oh, iyo, Ani. Ani tadi kan? Iyo, iyo, Ani. Lupo dio. Lupo, lupo. Nah, gawat barang ini. Nah, ini kan Lupa diri. Jadi, bentar yuk. Ini kan, bentar yuk. Ada telepon, ngapa? Ya. Nah, udah. Kagek dulu, aku lagi nak betanyo, lagi aku lupo. Bisa dak minggu depan bintang tamunyo dokter kejiwaan? Oh, ini. Iya, biar lemak ngangkutnyo budak. Kurang-kurang, iyo. Nah, kan ngomongi masalah gilo ni, cak mano, Pak, wong gilo mak dio ini pacak dak melok pilkada? Jadi, bahasonyo bukan wong gilo, tapi penyandang disabilitas mental. Mental. Oh, kalau dia ni memang sudah gilo memang, Pak. Ah, bukan lagi ini. Nah, kan? Nah, inilah contoh kalau kurang bulan. Prematur, eh? Iya. Nah, jadi aku lahir di minggu kedua, Pak. Iya. Kalau lahir kan dilepehke. Undang-undang kito menjamin hak seluruh warga negara, baik itu penyandang disabilitas mental, bisu, buto, segala macam, semuanya dilindungi undang-undang untuk mempunyai hak dipilih dan memilih. Jadi, yang gilo, apolagi cacak gilo, masih biso memilih. Oh. Dak, come on. Alhamdulillah. Entah. Aku antara bangga dengan lolo. Nak bangga tapi aku gilo. Iya. Kadang dio, Pak, ikut pemilihan, Pak, eh. Bawa kotak dewek dio, Pak. Nah, betul. Dia, ya Allah, leh. Pemilihan bawa kotak amal. Itu memang itu gawe dio nian. Oh. Dio gawe lamo dio nian. Nah, Pak, sekalian nak nanyo-nanyo. Bapak kan dari Bawaslu jingok nian praktek di lapangan. Kiro-kiro pengalaman apo bae yang selamo ini terjadi? Nah. Kenapa buatan? Kenapa buatan? Pak RT, nyulak, Pak RT. Prit, kartu kuning, nah. Ibu periksa kalau engselnyo lepas itu. Bentar, bentar. Pas jai nyampak, ku jingok rainyo, kaget Bang Ujang. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Iya. Jadi selama proses tahapan pilkada ini, ada banyak pelanggaran-pelanggaran atau temuan yang dilaporkan ke Bawaslu Kota Palembang. Di antaranya itu terkait netralitas ASN. Karena yang paling banyak dibicarakan, baik secara masyarakat di warung-warung kopi ataupun di media sosial, paling banyak bicara soal netralitas. Tetapi persoalannyo pada pembuktian atau pada syarat material, kiro-kiro terbukti atau tidak si ASN tersebut tidak netral. Ah, itu yang terjadi. Sanksinya apa itu, Pak? Kalau seandainya terbukti ASN itu tidak netral? Jadi kalau ada ASN yang terbukti tidak netral, maka Bawaslu Kota Palembang melakukan pengkajian. Dan hasil kajian itu kita memberikan rekomendasi kepada lembaga terkait, yakni ke BKD kalau untuk urusan di Kota Palembang. Nah, jadi kalau rekomendasi sudah dikeluarkan oleh Bawaslu Kota Palembang, BKD wajib meneruskan rekomendasi itu. Jadi kalau ada netralitas, ASN yang tidak netral, boleh dilaporkan untuk adik-adik mahasiswa yo. Nah. Kita berharap pilkada ini sebenarnya ada di tangan adik-adik mahasiswa ini. Ngapo? Karena adik-adik mahasiswa ini orang yang paling idealis bagi kita. Maka kalau ada laporan, kalau ada pelanggaran-pelanggaran di lapangan, silahkan lapor kepada kami ke Bawaslu Kota Palembang atau laporkan ke kantor Panwaslu kecamatan, di setiap kecamatan ado galo. Oh, jadi pacak di kantor camat masing-masing ado. Bukan di kantor camat, tapi di kantor Panwaslu kecamatan. Panwaslu. Ah, iya, itu. Di wilayahnya masing-masing. Di wilayah masing-masing. Oke, Pak. Wah. Mantap, mantap, mantap. Berat ya ini bahasonyo ini, Pak RT. Berat, eh? Berat nian nih, Pak RT, bahasonyo. Berarti itu batasan-batasannyo apo bae tadi, Pak? Berarti kalau ASN tuh teke bininyo dak boleh jugo, apo anak-anak jugo dak boleh? Tergantung. Kalau bininyo ASN dak boleh. Dak, dak boleh. Oh, iya, benar. Oh, oke. Kalau anaknyo ASN dak boleh. Ya sudah, kalau cak itu, Pak RT, ye. Pak RT. Ya. Imbaulah warga kito, ye. Kalau seandainya harus netral, yang namanya ASN harus netral. Terus jugo himbau jugo warga siapa yang nak nyanyi tadi. Oh, cak itu. Yang mana tadi, eh? Ada yang nak nyanyi tadi kalau salah. Iyo. Ya, silakan, Mbak. Ayo. Jagi, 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 juk. Hatiku gembira. Juki, jagi, juki, jagi, juk. Kereta berangkat. Juki, jagi, juki, jagi, juk. Hatiku gembira. Bora, bori, ande ca, ande ci, bora, bora, bori, ande ca, ande ci, bora, bora, bori. Bora, bori, ande ca, ande ci, bora, bora, bori, ande ca, ande ci, bora, bora, bori. Nah, Pak, tadi sudah dihibur galo-galo, ye. Nah, kito nak nanyo-nanyo lagi. Kadang-kadang penduduk warga RT kami ni dak tahu apakah dio tu sudah terdaftar, ado di daftar pemilih. Iyo, benar. Kadang-kadang idak. Nah, kiro-kiro cak mano caro nanggulanginyo? Iya. Jadi kalau ado warga di RT, Pak RT ini yang idak terdaftar di DPT online, boleh dicek di DPT online terdaftar atau tidak. Kalaupun tidak ado di DPT online, boleh melaporkan ke kami ke Bawaslu Kota Palembang. Oh, cak itu, Pak. Kalau Pak Bawaslu, namo kami dak katik di sini, kami nak milih, laporkan ke kami. Oh. Mako akan kami laporkan kepada KPU bagaimana bapak atau warganyo biso milih di TPS yang ado di RT tersebut. Oh. Jadi boleh. Jadi itu tadi kita hanya menjamin bahwa seluruh lapisan masyarakat Kota Palembang boleh memilih untuk menggunakan hak pilihnya. Oh. Nah, itu. Nah, ini Pak Ketuo, aku ni caknyo idak terdaftar di DPT. Berarti bolehlah aku minta nomor HP Bapak untuk ngelapor. Oh, iya, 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 iya. Nomor kito ado di bawah ini. Oh, ini ya. Iya, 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 iya. Lecehan gek, Pak, nomornyo. Iya. Kalau disebutke, meledak HP-nyo di WA wong se-Palembang anget ini. Iya, iya. Sudah, Pak, kalau cak itu, waktu kito terbatas, oke. Cak mano kalau Bapak kasih dulu kiro-kiro pesan-pesan apo bae yang nak disampaikan kepada masyarakat di studio ini ataupun Palembang dan Sumatera Selatan. Oke, maju ya. Iya, iya, maju dulu, Pak. Sahabat-sahabat Bawaslu dan mahasiswa serta masyarakat Kota Palembang, bahwa di dalam pelaksanaan pilkada ini, seluruh lapisan masyarakat dibutuhkan untuk partisipasi pengawasan. Maka mahasiswa jugo kita berharap melakukan pengawasan-pengawasan di lorong-lorongnyo, di TPS-Nyo, ataupun di jalan-jalan raya. Kalau ditemukan pelanggaran, silahkan laporkan kepada kami. Dan ingat, berdasarkan Undang-Undang 10/2016, bahwa setiap orang yang dengan sengaja melanggar ketentuan peraturan perundang-undangan dengan memberikan ataupun menjanjikan materi lainnyo, baik itu berupa uang ataupun transfer melalui OVO atau Dana dan lain sebagainya, itu bisa dipidana. Jadi, yang memberi dan yang menerima itu biso keno pidana pemilu. Mako, sekarang ini kito harus samo-samo mengkampanyekan siapapun yang menjanjikan uang, kita tolak, jangan kita terima. Jadi begitu. Payo. Kalu cak itu, Pak, sudah. Payo. Kalu nak kito sampaike, payo. Iyo, kito ke warung kopi tadi, Pak, ye. Laju, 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 laju kopi lagi. Payo. Aku nak di sini dulu, Pak. Nak damaike. Iyo, laju, Pak, ye. Nah, kamu lah denger dewek tadi dari Ketua Bawaslu, ye? Duduk, duduk, duduk. Ye? Kaget dulu. Nyamuk. Ya Allah. Ngapo cak aku ni ngomong di Nah, ya Allah. Pokoknyo, pasti paslon aku yang menang. Kau, Man, Man. Man, awas, Man, Man. Jangan main beli, awas. Nah, sudah nyusul. Aduh. Ah, kena aku. Masuk, Pak RT. Apa, Pak RT? Ah, masuk ke hatiku. Ambeklah. Eh, malah masuk ke hati kamu, ambeklah. Katek gunonyo. Uji kamu tadi tu banyak suaro lo ni tuo. Banyak pergaulan. Iyo. Cuma kan hawonyo mambu. Tapi dak mungkin paslon kau menang. Yang penting, yang pasti punya aku pasti menang paslon aku. Ha. Ya sudah, men sekarang ni aku dak peduli lagi pasangan, apa? Paslon aku nak menang nak idak, tapi yang jelasnyo kau menang di hati aku ya. Perasaan, eh? Cewek itu yang ngatoi hawo kau busuk tadi. Idak, idak. Meskipun cak itu kami satu kampus, dak pacak aku jahat dengan dio. Dah. Jadi kamu ni rebut-rebut dak jelas mak ini. Cak mano lah Pak RT kiro-kiro, Pak RT? Aku ni nak ngomong dari tadi. Oh, iyo, Pak RT. Hati aku, dah ya Allah, saro nian diomongi. Sikok tuo bangko, sikok lah nak gilo. Sikok bulu kuping, aduh. Jingoklah, eh. Kamu untuk apo bebala-bala? Berhentilah. Ye. Kalah menang itu biaso. Jangan kamu, aduh, bebala-bala. Keluar dari grup keluargo. Uwong menang, uwong dapat lokak, kamu masuk obak. Beda pilihan itu biaso, ye. Kito ikuti bae pesta demokrasi ini dengan sebaik-baiknyo, ye. Tapi tetap harus jago persatuan dan kesatuan, ye. Ayo, kalau cak itu, lemak kito nyusul Pak Bawaslu tadi minum kopi bareng. Ayo. Asik. Ande si bola, bola bori, ande bola, bola bori, ande ca, ande si bola, bola bori. Pake kain, hai nona, ke rumah tini. Kain dipake ya nona, tuk disematkan. Kami menghibur ya nona sampai di sini. Salah dan hilaf ya nona, mohon dimaafkan. Ande ca, ande ci, bora, bora bori, ande